Shabbat Shalom, everyone. We're going to begin with Birchot HaShachar on page 103. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher natan l'sechvi v'ina l'abkin ben yom u'ben laila. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam she'asani betzamo. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam she'asani bat chorin. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam she'asani Yisrael. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam pokeach ivrim. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam malbish arumim. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam matir asurim. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam zokef kefufim. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam roka haaretz al hamayim. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam hamechin mitzadei gaver. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam she'asa li kol tzorki. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam ozer Yisrael b'gevura. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam oter Yisrael b'tifara. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam hanoten layav koach. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam hama'abir sheina me'einai tnuma me'chapai miratzon melfanach Adonai Eloheinu dabkenu b'yetzer atov v'masim tovim b'chol עת. ותננו היום ובכל יום, לכנו לחסד ולרחמים בעיניך ובעיניך רואינו ותגמלנו חסדים טובים. ברוך אתה אדוני, גומל חסדים טובים לעמו ישראל. You may sit down. We'll turn to page 116, a psalm for Pesach. הודו לאדוני כי טוב, כי לעולם טוב. הודו לאלוהי האלוהים, הודו לאדוני האדונים, לעושה נפלאות גדולות לבדו, לעושה השמיים בתבונה, לרוקה הארץ על המים, לעושה אורים גדולים. את השמש לממשלת ביום, את הירח וכוכבים לממשלות בלילה, למלכי מצרים בבחוריהם, ויוצא ישראל מתוכם. ביד חזקה ובזרוע נטויה, לגוזר ים סוף לגזרים. והעביר ישראל בתוכו, ונעיר פרעה וחילו בים סוף. למוליך עמו במדבר, למלכי מלכים גדולים, ויהרוג מלכים אדירים, לסיחון מלך האמורי, ולעוג מלך הבשן, נתן ארצם לנחלה, נחלה לישראל עבדו, שבשפלנו זכר לנו, ויפרקנו מצערנו, נותן לחם לכל בשר. הודו לאל השמיים, כי לעולם חסדו. Page 121, rise if you're saying Kaddish. This is Kaddish Yatom. Yitgadal ve'yitkadash shemei Rabbi, be'alma divra kirute ve'amlich malchute, b'chayechon uv'yomechon uv'chaye dechol beit Yisrael, ba'galo v'zman kariv v'miru. Amen. Yehi shemei Rabbi mevarach la'alam lomei alaya.
Yitbarach v'yishtabach v'yitpa'ar v'yitromam v'yitnaseh v'yitadar v'yitalev v'yitalal shemei d'kudsha brichu le'ela min kol birchata v'shirata tushbechata v'nechamata damiran balma v'miru amen. Yehi shlama rabba min shemaya v'chaim aleinu ve'al kol Yisrael v'miru amen. Oseh shalom b'mromav hu ya'aseh shalom aleinu ve'al kol Yisrael ve'al kol yoshvei tevel v'imru amen. Page 122, I invite you to rise. Baruch sha'amar v'haya olam Baruch hu Baruch oseh v'reshit Baruch omer v'oseh Baruch gozer v'mekayim Baruch merachim al haaretz Baruch merachim al habriot Baruch meshalem sachar tov lireav Baruch hay la'ad v'kayam hanetzach Baruch podeh umatzil Baruch Shemo Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam ha'el ha'av ha'rachaman ha'labafiyamo meshopach m'forah b'shem hasidav v'avadav Yachid chei ha'olamim melech meshubach m'forah de'ad shemo ha'gadol Baruch atah Adonai melech ma'olam hatishbachot. You may sit down and we will turn to page 136. Ashrei yoshvei beitecha or yahalelucha sela Tehillah leDavid aromimcha Elohai hamelech v'avarcha shimecha leolam ba'ed Gadol Adonai umhulal me'od ve'ligdulato ein cheker Hadar kevod hodecha v'divrei niflotecha asicha Zecher b'abdu v'chayabi u'betzikatecha yiraneinu Tov Adonai lakol v'rachamav v'kol ma'asav Kevod malchutecha yomeru u'gevuratecha yedaberu Malechutecha malchut kol olamim u'mamshaltecha bechol dor v'ador Einei cholecha yasaberu ve'ata noten lahem et ochlam be'ito Tzadik Adonai bechol derachav v'chasid bechol ma'asav Retzon yire'av ya'aseh ve'ed shavatam yishma ve'yoshiyem Tehillat Adonai yedaber pi vivarech kol basar shem kodsho leolam va'ed v'anachnu nivarech ya me'ata ve'ad olam Hallelujah. We turn to page 141 for Psalm 150. Yanai na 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 Yanai na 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 Yanai na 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 Yanai na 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 ya na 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 Hallelujah
Ha'alel bekodsho, ha'aleluhu birkia uzo, ha'aleluhu vigburotav, ha'aleluhu kerov kulo, ha'aleluhu beteka shofar, ha'aleluhu beneva mechinor, ha'aleluhu betov umachor, ha'aleluhu beminim ba'ugav, ha'aleluhu betzilzalei shama, ha'aleluhu betzilzalei trua, kol haneshama tehalelya, kol haneshama tehalya, hey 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 na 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 ya na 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 ya na na ya na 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 ya na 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 ya na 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 na. We're at the top of page 147. Ha'el betatzumot uzecha Hagadol b'kavod shemecha Hagibor lanetzach v'norah b'noratecha HaMelech HaYoshev Al Kisei Ram v'Nisa Shochenad Marom Bekadosh Shamo V'chatuv Anenu Tzadikim B'Adonai Lai Shamim Navatehila B'fi Shamim Titalal U'v'divrei Tzadikim Titbarach U'v'lashon Chasidim Titromam U'v'kerev Kedoshim Titkadash U'v'makalot Avivavot Amcha Beit Yisrael Barinai Barchim Chamalkenu B'chol Dor Vador Sheken Chova Kol Haitzorim Lefanecha Adonai Eloheinu V'Elokei Avoteinu Lehodot Lehalel Leshabech Lefa'er Leromem Lehader Levorech Laleh Ulekaleis Al Kol Divrei Shirot V'Tishbechot David ben Yishai Abdecha Meshichecha. Good Shabbos, good Yontif. We're on the top of page 148 as we begin the Shachrit service. We have so much to celebrate, some simchas in our community. We're so excited to celebrate together. And as we go through the Shachrit service, I just want you to have a kavanah, an intention. I'm not going to give it to you, though. You can decide what your own intention is for these prayers as we turn to page 148, the Yishtabach, and I ask you to please rise. Yishtabach Shimecha La'an Malkeinu Ha'el HaMelech HaGadol VeHaKadosh B'Shamayim u'Ba'aretz Ki L'chanai Adonai Eloheinu V'Elokei Avoteinu Shir U'Shvacha L'Metzim Memshela Netzach Gidula Gevurah V'Kedusha Malchut B'Rachu V'Hodaot Me'ata V'Yad Olam Baruch Ata Adonai El Melech Gadol B'Tishbachot El Hodaot Adonai Niflaot Habocher B'Shirei Zimra Melech El Chei HaOlamim Yitgadal V'Yikadash Shemei Rabbi Be'alema Divra Kirutei Ve'amlich Malchutei B'chayechon U'vyomechon U'chayedechol Beit Yisrael B'galal V'zeman Kaviv Ve'meru Amen Yehi Shemei Rabbi Mevarach Le'olam U'l'olmei Amaya
יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי דקודשה בריחו לעילה מן כל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה דמירן בעלמה במהרו אמן. ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. You may be seated. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, יוצר אור ובורא חושך, עושה שלום ובורא את הכל. הכל יודוך והכל ישבחוך והכל יאמרו אין קדוש כאדוני, הכל יאמרו חסל היוצר הכל. הבטח בכל יום דלתות שערים מזרח ופתח עולמי רק ימוצא חמה מן כל העמים ושמתם אליו ולא לשמשים ברחמים. ולא בצלמים אליך ברחמים וטובים מחדש בכל תמיד יעשה חשב. אין כערכך ואין זולתך, אפס בלתך ומדומה לך. אין כערכך אדוני אלוהינו בעולם הזה, ואין זולתך מלכנו לחיי העולם הבא. אפס בלתך גואלנו לימות המשיח, ואין דומה לך מושיענו לתחיית המתים. Top of 151. אל אדונה לכל המעשים, ברוך ומבורך בפי כל נשמה, גודלו וטובו מלא עולם, דעת ותבונה סובבים אותו, המיגאל על חיות הקודש, ונדר בכבוד על המרכבה, זכות ומישור לפני חיסו, חסד ורחמים לפני כבודו, טובים מאורות שברא אלוהינו יצרם, בדעת בבינה ובהשכל, כוח וגבורה נתן בהם, להיות מושלים בקרב תבל, מלאים זיו ומפיקים נוגה, נאה זיוום בכל העולם, שמחים בצאתם וששים בבואם, עושים בהם רצון קונם, פאר וכבוד נותנים לשמו, סלה ורינה לזכר מלכותו, קרא לשמש ויזרח אור, ראה והקים צורת הלבנה. שבח נותנים לו כל צבא מרום, תפארת וגדולה, שרפים באופנים, בחיות הקודש. לאל אשר שבת מכל המעשים, ביום השביעי התעלה וישב על כיסא כבודו, תפארת אתה ליום המלאכה, עונה קרא השבת. זה שבח של יום השביעי שבו שבת. של יום השבת טוב להודות לאדוני. תתברך מושיענו על שבח מעשה ידיך, ועל מאורי אור שעשית יפרוך הסלע. תתברך צורנו מלכנו וגואלנו בורא קדושים, ישתבח שמך לעד מלכנו, יוצר משרתים באשר משרתיו, כולם עומדים ברום עולם, משמיעים ביראה לכל דברי אלוהים האמונה. כולם אהובים, כולם ברורים, כולם גיבורים וכולם עושים באימה ויראה רצון קונם, וכולם פותחים את פיהם בקדושה ותורה, בשירה וזמרה, מברכים ומשבחים, ומפארים ומריצים ומקדישים וממליכים. את שם האל המלך, הגדול הגיבור והנורא, קדוש הוא.
וכולם מקבלים עולם ומלכות שמיים זה מזה, ונותנים רשות זה לזה, להקדיש ליוצרם בנחת רוח, בשפה, ברוח ובנימה קדושה. כולם כחדונים אומרים ביראה, קדוש, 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 אדוני צבאות, מלוך על הארץ כבודו. והאופנים וחיות הקודש ברעש גדול מתנשאים לעומת שרפים, לעומתם ברוך יאמרו, ברוך כבוד אדוני ממקומו, לאל ברוך נעימות ייתנו, למלך החי וקיים זמירות יאמרו, בתשבחות ישמיעו כי הוא לבדו פועל גבורות עושה חדשות, בעל מלחמות צורת. עוד נורא תהילות אדון הנפלאות. המחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה וראשית, כאמור לעושה אומרים גדולים, כי לעולם חסדו. אור חדש על ציון תאיר, ונזכה כולנו מהרה לאורו. ברוך אתה אדוני יוצר המאורות. אהבה רבה אהבתנו אדוני אלוהינו, חמלה גדולה ותרחמת עלינו. אבינו המלכנו באב אבותינו, בעדו בחלבתנו חוגי חיים כן תכונן את למדנו. אבינו האב הרחמן המרחם רחם עלינו, בטן בליבנו לאבינו להזכיר לשמוע. קיים כל דברי תלמוד תורתך ברוך. והריננו בתורתך ודבק ליבנו במצוותיך ויחן בלבנו. We're on the bottom of page 154, the bottom paragraph, as we take the four corners of our tali tot. The four corners represent the entire covenant between God and the Jewish people, and it's such a wonderful thing to be reminded of as we say the Shema, especially today, as Matt and Sarah, you're about to enter into a covenant, and so we hope you'll be with us together. We're so excited to celebrate with you guys. We'll give you more blessings later, but we're on the bottom of page 154 as we go into the Shema. ואבינו לשלום מארבע כנפות הארץ, ותוליכנו קוממיות לארצנו, כי אל פועל ישועות אתה, ובנו בחרת מכל עם ולשון, וקירבתנו לשמך הגדול, סלע באמת, להודות לך ולייחדך באהבה. ברוך אתה אדוני, הבוחר בעמו ישראל באהבה. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודך, והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך, ושיננתם לבניך ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך, וקשרתם להיות על ידך, והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך. והיה להם שמות תשמעו מצוותי אשר אנוכי מצווה אתכם היום לאהבת אליכם ולטוב בכל לבבכם ובכל נפשכם. אתם מצווים בידו ושתספתם. אתם זה בסדך זה ושמולך בני בתי לבבכם. שמתם את דברי על המזוזות ונתן אותם לזה. למשל שלמוד דבר בני ישראל.
Adonai Elohechem emet. Ve'atzim benachon v'kayam ve'ashar b'ne'aman v'ahum v'haviv נחמן ונעים אדיר ומתוקן ובעל וטוב ויפה ודבר חזה עלינו לעולם ועד. אמת אלוהי עולם מלכנו וצור יעקב מגן ישנו. לדור ודור הוא קיים ושמו קיים וכיסו נכון ומלכותו ואמונתו לעד קיימת ודבריו חיים וקיימים למונים ונחמדים לעדו לעולמנו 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 אמת שעתה אדוני אלוהינו באלוהי אבותינו מלכנו מלך אבותינו גואלנו גואל אבותינו יוצרנו צור ישועתנו פודנו ומצילנו מעולם שמך אין אלוהים זולתך עזרת אבותינו אתה ומעולם מגנו מושיע לבניהם ורחיכם בכל דור ודור רום עולם אשר אתה הוא אדון לעמך כל מושיע ממצרים גאלתנו אדוני עם בניסה גדול ונורא משפיל גאים תהילות לאל עליון ברוך הוא ומבורך משה ומרים ובני ישראל לך אנו שירה בשמחה רבה ואמרו כולם. Repeat after me. מי כמוך באלים אדוני מי כמוך נדר בקודש נורא תהילות אוסף אלה שירה חדשה שיבחו גאולים לשמך על שפת הים יחד כולם הודו והמליכו ואמרו אדוני ימלוך לעולם ועד צור ישראל קומה בעזרת ישראל ובדחנו ממך יהודה וישראל גואלנו אדוני צבאות שמו קדוש ישראל ברוך אתה אדוני גאל ישראל. We begin the Amidah all together for Shabbat and for the 8th day of Pesach on page 306. Baruch atah Adonai Eloheinu ve'Elohei avotenu Elohei Avraham, Elohei Yitzchak ve'Elohei Yaakov Elohei Sarah, Elohei Rivka Elohei Rachel ve'Elohei Leah Ha'el Hagadol Hagibor v'Hanora El Elyon Gomer Chasadim Tovim ve'Konei Hakol ve'Zocher Chasdei Avot ומביא גואל לבני בניהם למען שמו באהבה מלך עוזר ופוקד ומושיע ומגן ברוך אתה אדוני מגן אברהם ופוקד שרה אתה גיבור לעולם אדוני מחיים ומתים אתה רב להושיע מכלכל חיים בחסד מחיי מתים ברחמים רבים סומך נופלים ורופא חולים ומתיר אסורים ומקיים אמונתו לשני עפר מי כמוך בעל גבורות ומיתו מלך ממית ומחיה ומצמיח ישוע ונאמן אתה להחיות מתים ברוך אתה אדוני מחיה המתים
נקדש את שמך בעולם, כשם שמקדישים אותו בשמי מרום, ככתוב על יד נביאך, וקרא זה ואמר, קדוש, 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 אדוני צבאות, מלוא כל הארץ כבודו. אז בקול רעש גדול, אדיר וחזק, משמיעים קול, מנשאים לעומת שרפים, לעומתם ברוך יאמרו. ברוך כבוד אדוני ממקומו. ברוך כבוד אדוני ממקומו. ממקומך מלכנו תופיע ותמלוך עלינו כי מחכים אנחנו לך. מתי תמלוך? תמלוך בציון בקרוב בימינו. לעולם ועד לעולם ועד תשכון, תתגדל ותקדש בתוך ירושלים עירך, לדור ודור, לדור ודור, ולנצח נצחים. ועינינו תראינה מלכותך, כדבר האמור בשירי עוזך. על ידי דוד משיח תיקך, ימלוך אדוני לעולם, אלוהיך ציון לדור ודור, הללויה. ימלוך אדוני לעולם, אלוהיך ציון לדור ודור, הללויה. לדור ודור נגיד גואלך, ולנצח נצחים קדושתך נקדיש, ושבחך אלוהינו מפינו לא ימוש לעולם ועד, כי אל מלך גדול וקדוש אתה, ברוך אתה אדוני האל הקדוש. Amen. The silent Amidah continues on page 309 through page 314.
If you're still saying the Amidah, please continue to do so. We continue with the Hallel on page 316. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher kiddushanu bemitzvotav v'tzivanu ligro et Hallelujah. Hallelujah. Avdei Adonai. Hallelujah. Shema Adonai. Shema Adonai. Mevarach me'ata ve'adolam. Mi mizrak shemesh. Ad mivo. Ad mivo. Mehulal. Shema Adonai. We're on the third line of Psalm 113. Mi mizrak shemesh ad mivo mehulal Shem Adonai. Mi mizrak shemesh ad mivo mehulal Shem Adonai. Mi mizrak shemesh ad mivo mehulal Shem Adonai. Rama al kol goyim Adonai hashamayim kevodo b'Adonai Eloheinu. Mekimi me'afar dam yashpot yorim v'yon lehoshivim nedivim im nedive amor moshivi ageret habayim im habanim semecha. Hallelujah. Betzeit Yisrael mi Mitzrayim Beit Yaakov me'am lo'ez. Betzeit Yisrael mi Mitzrayim Beit Yaakov me'am lo'ez. Hayata hayata Yehuda lekodsho Yisrael man shalotav hayam ra'av hayanos hayadin yisov la'achor ha'amim rakedu che'erim yebav kivnei tzon malecha hayam kitanus hayarden tisov la'achor ha'harim tirkedu che'elim gevat kivnei tzon milifnei adon chuli aretz milifnei Eloi Yaakov hahofchi chatzor agamayim chalamish lamayaноmayim. We turn to the bottom of page 317. Yevarech et Beit Yisrael Yevarech et Beit Aharon Yevarech Yirei Adonai Haketanim im Hagdolim Yosef Adonai Alechem ve'al b'neichem Beruchim atem l'Adonai Ose shamayim ba'aretz shamayim l'Adonai Ha'aretz natan livnei Adam Lo ametim yehalleluya
לא כל יודעי דומי עיני ואנחנו נברך יה מעתה ועד עולם מעתה ועד עולם Hallelujah. We turn to the bottom of page 318, and just a quick announcement, junior congregation begins at 10:30 in about 20 minutes, so it's in the Family Life Center, and we're on page 318. Repeat after me. Mashi. Ladonai. Kotang mulohi. Alai. How can I repay? Adonai. How can I repay you for all your gifts to me? Kos Yeshua Resav Shem Adonai Ekra Nanurel Adonai Hashalem Negdana L'chol Amo Yikar Be'enei Adonai Lecha Ezbak Zevak Toda Shem Adonai Ekra Nedar Lai Adonai Hashalem Negdana L'chol Amo B'chatra בתוככי ירושלים הללויה הללו את אדוני כל גויים שבחו כל האומים כי גבר עלינו חסדו ואמת אדוני לעולם הללויה הודו לאדוני כי טוב כי לעולם חסדו יאמר נא ישראל כי לעולם חסדו יאמרו נא בית אהרון כי לעולם חסדו יאמרו נא יראי אדוני כי לעולם חסדו. Repeat after me. Min ha'metzah karati ya Anani v'merchav ya. Your turn. Min ha'metzah karati ya Anani v'merchav ya Adonai li lo ira Maya aseli Adam Adonai li lo ira Maya aseli Adam. We're on the top of 320. Ozi v'zimrat yah v'yehili lishua Ozi v'zimrat yah
ויהי לי לישועה. עוזי וזמריה, ויהי לי לישועה. עוזי וזמריה, ויהי לי לישועה. קוראים ישועה באוהל צדיקים, ימין אדוני עושה חיל. Listen. Let's meet together at the arrow. פיתחו לי שערי צדק, אבוא בם אודיה. פיתחו לי שערי צדק, אבוא בם אודיה. זה של אדוני, צדיקים יבואו בו. זה של אדוני, צדיקים יבואו בו. עודך כי עניתני, ותהי לי לישועה. עודך כי עניתני, ותהי לי לישועה. אבן מעשו הבונים, הידע לראש פינה. אבן מעשו הבונים, הידע לראש פינה. מעץ אדוני העץ הזאת, היא נפלאה בעינינו. מעץ אדוני העץ הזאת, היא נפלאה בעינינו. זה היום עשה אדוני, נגילה ונשמחה בו. זה היום עשה אדוני, נגילה ונשמחה בו. Now you repeat after me. Your turn. Ana Adonai Hatzlichana. Ana Adonai Hatzlichana. Ana Adonai Hatzlichana. Ana Adonai Hatzlichana. ברוך הבא בשם אדוני, ברכנוכם מבית אדוני. ברוך הבא בשם אדוני, ברכנוכם מבית אדוני. אל אדוני וירא לנו ישרו חג בבותים עד קרנות המזבח. אל אדוני וירא לנו ישרו חג בבותים עד קרנות המזבח. אלי אתה ויודעך אלוהי רוממך. אלי אתה ויודעך אלוהי רוממך. הודו לאדוני כי טוב, כי לעולם חסדו. הודו לאדוני כי טוב, כי לעולם חסדו. יהללוך אדוני אלוהינו כל מעשיך, וחסידיך צדיקים עושה רצונך. וכל עמך בית ישראל ברינה יודעו ויברכו וישבחו ויפארו ורוממו וירצו בך.
והקדישו למליכו את שמך מלכנו. כי לך טוב להודות לשמך נאה לזמר. כי מעולם ועד עולם עצאל. ברוך אתה אדוני מלך מעולם ותשבחו. Amen. יתגדל ויקדש שמי רבה. Amen. בעמד דברי קירותי, והמליך מלכותי, בחייכון וביומכון וחיי דכל בית ישראל. בגלה בזמן קריב ויאמרו אמן. יהי שמי רבה מבורך, לעולם ולעולמי עמיה. יתברך. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא, ויתהדר ויתעלה ויתעלה שמי דקודשה. בריחו לעילא מן כל ברכתה ושירתה, תושבחתה ונחמתה, דמירן בעלמא ויאמרו אמן. תקבל צלות ההון וביטחון דכל ישראל, כל דם אב ההון דבישמיא ויאמרו אמן. יהי שלמה רבה מן שמיא, וחיים עלינו ועל כל ישראל ויאמרו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל, ועל כל יושבי תבל, ויאמרו amen. You may be seated for a moment as we begin the Torah service. We just finished the Hallel service, which means praise, and it would be tragic if I went and didn't praise. Years ago, some of you may remember this, years and years ago, the Boston Celtics were playing the Chicago Bulls in the playoffs, and the Celtics won, but Michael Jordan was a phenomenon. And Larry Bird, a great player, said a great line. He said, that guy out, that was God disguised as Michael Jordan. Wow. So the reason I say that is because this was about praising God, and one of God's great gifts is music and a beautiful voice, and I want to thank Cantor Amy Katz for a beautiful Hallel, and tomorrow is her senior recital, and she's here today singing and putting us in this an amazing place, so thank you for a beautiful Hallel. We begin the Torah service on page 322. Thank you, Rabbi. En kamocha Elohim Adonai, ve'en kama'asecha, malchutecha malchut kol olamim, umemshaltecha bechol dor v'ador. Adonai melech, Adonai malach, Adonai yimloch le'olam va'ed, Adonai oz lamo yitein, Adonai yivarech et amo v'shalom. Avarachamim heitiva v'irtzonecha et Zion. Tivne chomot Yerushalayim, Tivne chomot Yerushalayim. Ki vecha levad bata'achnu, melech elram v'nisa, Adon olamim. Please rise as the ark is opened. Vayhi bin soa ha'aron, vayomer Moshe, Kuma Adonai, ve'afutzu oivecha, ve'anusu mesanecha, mipanecha, ki mitzion teitze Torah, ki mitzion teitze Torah, udevar Adonai mirushalayim. Baruch Shanatan Torah Torah. Baruch Shanatan Torah Torah. Le'amo Yisrael b'kedushato. Ribono Shel Olam, creator of the world, we thank you for the blessings of the day.
We thank you for the blessing of memory that joins us together, this commandment that we have to remember. And we thank you for the confluence of this day of Yizkor and an Ufruf, when we continue the Jewish people and the bride and groom celebrate. The sounds of joy will be heard again in the streets of Yerushalayim. Every couple that finds each other is one step closer to creating the world that we want to see. So we ask for your help and guidance in creating this world a little bit more in your image. And let us say, Amen. Amen. Velishme Kadisha, Kadisha Yakira, Anna Emar Tushbechan, Be'ana Rachetz, Be'ana Rachetz, Velishme Kadisha, Kadisha Yakira, Anna Emar Tushbechan, Yehera Ava Kodamach, Tetiftach Libi Be'oraita, Betashli Misha'alin Libi, Veliboldech Kamach Yisrael, Latabu Lachayin, Velishlam. Amen. Shema Yisrael, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. Shema Yisrael, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. Echad Eloheinu, Gadol Adonai, Kadosh Shema. Echad Eloheinu, Gadol Adonenu, Kadosh Shema. Gadol Adonai iti, Urumema Shema Yachdav. Lecha Adonai Hagedula Vehatiferet Vehanetzach Vehahod Kicho Bashamayim Uba'aretz, Kicho Bashamayim Uba'aretz. Lecha Adonai Hamamlacha V'mitnaseh Lecho Levush. Romemu, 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 Adonai Eloheinu, Ve'ishtachavu, Ve'ishtachavu, Lahadom Raglav Kadoshu. Romemu, Romemu, Adonai Eloheinu, Ve'ishtachavu, Ve'ishtachavu, Lehar Kodsho. Ki Kadosh Adonai Eloheinu. You may be seated. The Torah reading this morning comes from the book of Devarim, the book of Deuteronomy, and it begins with a description of charity that we give with our fields, that we cut off a piece of a tenth of our field and leave it for the poor. And then it continues into chapter 15. Just curious if my family is the only one that does this. Have you ever experienced this, where you're eating lunch with your family and talking about what you're going to eat for dinner? Yes? Okay. All right. So we're not the only ones. We're Jews. I know. I get it. But the reason I say that is because we're in Pesach, and then next we talk about the Shemitah year and all of these holidays coming up. So we're going to look ahead a little bit in this Torah reading. The Torah reading begins on page 1074, chapter 14, verse 22. Torah, Yamo.
שנתן תורה לעמו ישראל בקדושתו, ואתם מדליקים באדוני אלוהיכם, חיים כולכם היום. It's right here. Baruch Adonai Baruch. Baruch Adonai Baruch Le'olam V'ed. Baruch Atah Adonai Eloheinu Melech Haolam. Asher Rabbanan Mikol Ha'amim Menotah Lanu Et Torato. Baruch Atah Adonai Noten HaTorah. Amen. Aser taser et kol tevuot tzarecha hayotze hasadeh shana shana ve'achalta lifnei Adonai Elohecha b'makom asher yivchar v'saken shemo sham ma'asar dugancha tiroshcha v'yitzarecha v'chorot b'karecha v'tzonecha ma'an tilmad l'reya et Adonai Elohecha kol hayamim v'chi yirba mimcha haderech ki lo tuchol seito ki yirchak mimcha hamakom asher yivchar Adonai Elohecha L'shem shemo sham ki yivarechecha Adonai Elohecha v'natata b'kasef v'tzarta kesef b'yadecha v'hilchalta el hamakom asher yivchar Adonai Elohecha bo V'natata ha'kesef b'chol asher te'avot I messed up the trip. Hold on a second. V'natata ha'kesef Bechol asher ta'aveh nafshecha b'boker u'batzon u'vayayin u'bashachar u'vechol asher tish'alcha nafshecha ve'achalta sham lifnei Adonai Elohecha v'samachta ata u'betecha V'halevi asher bisharecha lo ta'azvenu ki ein lo chelek v'nachala imach miktzei shalosh shanim hotzi et kol ma'asar tevoatecha b'shana hahi v'hinachta bisharecha v'hinachta bisharecha uva halevi ki ein lo chelek v'nachala imach v'hager v'hayatom v'halamana asher bisharecha v'achlu v'saveu leman yivarechecha Adonai Elohecha b'chol ma'aseh yadecha asher ta'aseh. That's so good. Baruch Atah Adonai Eloheinu Melech Haolam Asher Natan Torah Te'emes V'lo Mesachenu. Baruch Atah Adonai Noten HaTorah. Thanks. Gabriela Esther Bat Moshe Baruch Shmaya. Moshe Baruch Shmaya Bechana Tova. Bechana Tova Daniela Rachel Bat Moshe Baruch Shmaya Halevi
V'chana tova. V'chana tova. Baruch hu et Adonai HaMorach. Baruch Adonai Baruch Le'olam Va'ed. Baruch Adonai Baruch Le'olam Va'ed. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, asher bachar banu mikol ha'amim, v'natan lanu et Torato. Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. Amen. מקץ שנים תעשה שמיטה, וזה דבר השמיטה, שמות כל בעל מה שידו, את אשר ירשה ברעהו, לא ייגש את רעהו ואת אחיו, כי קרא שמיטה לאדוני, את הנוכרי תיגש, ואשר יהיה לך, אחיך תשמט ידיך, אפס כי לא יהיה בך אביון, כי ברך יברכך אדוני בארץ אשר אדוני אלוהיך נותן לך נחלה לרשתה, רק אם שמוע תשמע בקול אדוני אלוהיך לשמור לעשות את כל המצוות הזאת אשר אנוכי מצווה היום, כי אדוני אלוהיך ברכך כאשר דיבר לו לך ועבדך גויים רבים, ואתה לא תעבד ומשלט בגויים רבים, בך לא ימשלו. כי יהיה בך אביון מאחד אחיך, ואחד בשעריך בארצך, אשר אדוני אלוהיך נותן לך, לא תאמץ את לבבך, ולא תקפץ את ידך מאחיו והאביון, כי פתח תפתח את ידך לו, והעוות תאבינתנו דמחסורו, אשר יחסר לו, הישמר לך פן אדוני דבר, פן יהיה דבר עם לבבך, בלי אל לאמור קרבה שנת השבה, שנת שמיטה, וראה עיניך באחיך האביון, ולא תיתן לו, וקרא אליו אל אדוני, והיה בך חטא, נתון תיתן לו, לא יראה לבבך פתיתך לו, כי בגלל הדבר הזה יברכך אדוני אלוהיך בכל מעשיך, בכל משלוח ידך, כי לא יחדל אביון מקרב הארץ, על כן אנוכי מצווך לאמור, פתוח תפתח את ידך לאחיך, לעיניך ולאביונך בארצך, כי מכר לך אחיך העברי או העברה, ועבדך 6 שנים, בשנת השביעית תשלחנו חופשי מעמך, וכי תשלחנו חופשי מעמך, לא תשלחנו ריקם, תעניק לו מצונך ומגורכך מקרבך, אשר ברכך אדוני אלוהיך תיתן לו, וזכרת כי עבד היית בארץ מצרים, ויפקודך אדוני אלוהיך, על כן אנוכי מצווך את הדבר הזה היום, והיה כי אמר אליך לא אצא מעמך, כי אהבך ואת ביתך מה טוב לו, כי טוב לו עמך, ולקחת את המרצה ונתת באוזנו בדלת, והיה לך עבד עולם, ואף לעמיתך תעשה כן, לא יקשה בעיניך בשלחך אותו חופשי מעמך, כי משנה שכיר עבדיך 6 שנים וברכך אדוני אלוהיך בכל אשר תעשה. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, asher natan lanu Torah emet, v'chayei olam natan b'tochenu. Baruch atah Adonai noten haTorah. I love this story. It's perfect. Yamon. You did great. Yours, wait.
Baruch Hu Adonai Hamvorach. Baruch Adonai Avrach Le'olam Va'ed. Baruch Atah Adonai Eloheinu Melech Olam Asher Bachar Banu Mikol Ha'amim V'Natan Lanu Et Toroto. Baruch Atah Adonai Notein HaTorah. Amen. Kol habechor asher yivaled bivkarecha uftanecha hazachar takdish ladonai Elohecha lo tavod bechor shorecha velo taguz bechor tzonecha Lifnei Adonai Elohecha Tochalenu Shana V'Shana B'Makon Asher Yivachar Adonai Atai Uvitachecha V'chiyeh bo Mun Piseach Ovaver Komun ra lo tazvachenu ladonai Elohecha bisharecha tacholenu hatema v'hatehor yachdav katzvi v'chayal Rak et dama lo tachol al haaretz tishbachanu kamayim. Baruch atah Adonai Eloheinu melech olam asher natan lanu Torat emet v'chayei olam notah b'tochenu baruch atah Adonai notein haTorah. Yamdu, Chana bat Chaim Yosef V'Tito, Moshe ben Aaron Revi'i. Adonai Hamvarach. Baruch Adonai Baruch Le'olam Va'ed. Baruch Adonai Baruch Le'olam Va'ed. Baruch Atah Adonai Eloheinu melech haolam asher bachar banu mikol ha'amim v'natan lanu et Torato. Baruch Atah Adonai noten haTorah. Amen. Amen. Shamor et chodesh haviv v'asita Pesach l'Adonai Elohecha ki b'chodesh haviv hotzeecha Adonai Elohecha mimitzrayim laila. V'zavachta Pesach l'Adonai Elohecha tzon uvachar b'makom asher yivchar Adonai l'shakein shemo sham lo tochal olav chametz shivat yamim tochal olav matzot lechem oni ki b'chipazon yatzata me'eretz Mitzrayim leman tizkor et yom tzetecha me'eretz Mitzrayim kol yimei chayecha. Baruch Atah Adonai Eloheinu melech haolam asher natan lanu Torat emet v'chayei olam nata b'tochenu. Baruch Atah Adonai noten haTorah. Amen. Hold that over here so that you don't lose the power. Yamdu, Abba, Sarah bat Yitzchak v'bata, Rechatan, Amir ben Gabriel v'Chana, Amishi.
Sorry, guys. Okay. Below you, right? Okay, it's right here. Baruch Adonai Havorach. Baruch Adonai Havorach Le'olam Va'ed. Baruch Adonai Havorach Le'olam Va'ed. Baruch Atah Adonai Eloheinu Melech Haolam Asher Bachar Banu Mikol Ha'amim V'natan Lanu Et Torato. Baruch Atah Adonai Noten HaTorah. Amen. Okay. Here it is. Amen. V'lo yireh lecha seor v'chol gevulcha shiva yamim v'lo yalin min habasar asher tizbach ba'erev v'yom harishon laboker lo tuchal lizboach et hapasach be'echad she'arecha asher Adonai Elohecha noten lach Ki imel hamakom asher yivchar Adonai Elohecha lishkein shmo sham tizbach et pesach ba'arev kevo hashemesh moed tzeit mitzrayim uvishalta v'yachalta b'makom asher yivchar Adonai Elohecha bo ufanita v'boker v'halachta le'ohalecha sheshet yamim tochal matzot uvayom hashvi atzeret la'Adonai Elohecha lo ta'aseh melacha. Baruch Atah Adonai Eloheinu Melech Haolam Asher natan lanu Torah emet V'chayei olam nata b'tochenu Baruch Atah Adonai Noten HaTorah. Amen. The blessing for the bride and groom is found on page 443. Misheverach avotenu Avraham Yitzhak v'Yaakov v'imotenu Sarah Rivka bracha v'Leah hu yivarech et hachatan Tamir ben Gabriel v'Chana v'et hakala Sarah bat Yitzhak v'Batya הנכנסים בקרוב בברית אהובים חופה וקידושין שעלו היום לכבוד המקום ולכבוד התורה ולכבוד השבת. יהי רצון מלפניך שיקימו בית נאמן בישראל, משכן אהבה ואמונה מואר בקדושה, חזק נא אהבתם ותא בהם לב שומע ולשון מבטאת אמת בנועם ובחן. היה עמם בעתים בקשות ותן בהם אומץ לפנות לזולת בכל עת וזמן, ואומץ לפנות אל העולם ותקנו במלכות שדי. אדון השלום ברכם בשפע אהבה שתצמח ותפרח לאורך ימים בריאים וטובים, וכן יהי רצון ונאמר אמן. סימן טוב ומזל טוב ומזל טוב וסימן טוב, סימן טוב ומזל טוב ומזל טוב וסימן טוב, סימן טוב ומזל טוב ומזל טוב וסימן טוב. יהי לנו, יהי לנו ולכל ישראל. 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 O God, source of love, we invoke your blessings of life, health, and love upon the bride, Sarah, and the groom, Matt, as they stand together before your Torah on this holy Shabbat and festival, before the sacred celebration of their marriage. Come here, guys. Come here. You can hug them, I promise. I'll give them back, I promise.
May you live together in harmony and faith, blessed with an ever greater capacity to love and be loved, to share in the celebration of life, and with courage and integrity to face the inevitably difficult moments of life. May your sensitivities to one another ever increase. You don't have to look at me, you can look at each other. Much more interesting. Ever increase in your search for each other's true selves. May you learn to understand one another's silence, tears, and laughter. May soul encounter soul. May you be blessed and supported in the creation of a Jewish home filled with holiness and guided by the light of the Torah. And may you be granted the means with which to do the part of the work of Tikkun Olam. May you have many occasions to celebrate. No pressure, no pressure, right? No pressure? Okay, good. Yes, pressure? Yeah, all right. Shocking. May you together with your loved ones help in the continuous creation of your world, so that all people everywhere may live in peace and justice. And let us say, Amen. Amen. When are you guys getting married? Next weekend. Mazel tov, mazel tov, mazel tov. עוד ישמע בערי יהודה ובחוצות ירושלים. עוד ישמע בערי יהודה ובחוצות ירושלים. כל ששון וכל שמחה, כל חתן וכל כלה. כל ששון וכל שמחה, כל חתן וכל כלה. מזל טוב. All right, the rest of you get off the stage. You guys stay up here. You're going to stand next to Eric over there. Gabriel, Benjamin, okay, Gabriel, Benjamin, Tali, Hannah, Gabriel, Shmuel, Ben, Hannah, Gabriel, Shishi. Baruch Hu et Adonai HaMevorach. Baruch Adonai Barach Le'olam Va'ed. Baruch Adonai Barach Le'olam Va'ed. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam. Asher bachar banu mikol ha'amim. V'natan lanu et Torato. Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. Shiva Shavuot Yizkor Mechachel Chermesh Bakama Tachel Yizkor Shiva Shavuot Vasita Chag Shavuot Ladonai Elohecha Misad Yidvat Yadacha Asher Titan Ka'asher Yivarechecha Adonai Elohecha V'samachta lifnei Adonai Elohecha Ata uvinecha uvitecha V'abdecha v'amatecha V'halevihi asher bisharecha v'hager V'hayatom v'ha'almanaha asher bikarbecha V'makom asher yivchar Adonai Elohecha L'shakein shemo sham V'zacharta ki evet hayita b'mitzrayim V'shamarta v'asita et hachukim ha'eleh. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher natan lanu Torah emet. That's right after the paragraph. Got it. Okay. Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. In just a moment, we're going to read the 7th Aliyah, but before we do, we'll do the Mishaberach for Cholim, a Mishaberach for those that are ill. If you have somebody you would like to add to the prayer, please stand in your place, and there'll be a moment where you can add a name. Mishaberach Avoteinu Abraham Yitzchak Yaakov Sarah, Rivka, Rachel, Leah, Uivarech, V'Rabeh et HaCholim.
Yaakov, Sarah, Rivka, Rachel, Belaya, Uyivarech, Virabe et HaCholim. You may be seated. Shlomo ben Double the Gittel, the Cantor, Katz Double the Gittel, Shvi'i. Do you want to kiss it? Do you want to kiss it, please? Do you want to kiss it? Baruch es Adonai Hamborach. Baruch Adonai Hamborach le'olam va'ed. Baruch atah Adonai Eloheinu melech ha'olam asher bachar banu mikol ha'amim v'nasam lanu es Torah so. Baruch atah Adonai nosein ha'Torah. Amen. Amen. Chag HaSukkot ta'aseh lecha shivat yamim be'aspecha migarncha umikvecha v'samachta bechagecha ata uvincha uvitecha v'yavdecha v'yamatecha v'halevi v'hager v'hayatom v'ha'almana asher bisharecha shivat yamim tachog l'Adonai Elohecha b'makom asher yivchar Adonai ki yivarechecha Adonai Elohecha bechol tevuatecha Uvechol maaseh yadecha v'hayita av sameach shalosh pamim b'shana yera'eh kol zechorcha et penei Adonai Elohecha b'makom asher yivchar Chag HaMatzot v'chag HaShavuot v'chag HaSukkot v'lo yera'eh et penei Adonai rekam ish k'matnat yado k'virkat Adonai Elohecha asher natan lach. Baruch atah Adonai Eloheinu melech ha'olam asher nasa lanu Torah Service v'chayei olam atah b'sochenu. Baruch atah Adonai nosein ha'Torah. Amen. Steve and Audrey, you had an aliyah in memory of your mother, right, Steve? Yes. Yes, Audrey? How many years has it been? It's been 18 years. And she's also been the grandma, I wanted to say, to the Nadelson girls, Mike and Annie's children who are here today. Nice. May her memory be a blessing. And next time, Steve, you should wear a tux. Yitada v'yitadas shemei Rabbi. Amen. V'yomad yirakirutei v'yamlik malchutei v'chayei yomeichon v'chayei dechol beit Yisrael v'agala u'bizman karim v'imru Amen. V'shirata tushrecha
Ya'amod. Ya'amod, Hamaviyah. Please rise as the first Torah is raised and dressed. V'zot haTorah asher sam Moshe lifnei bnei Yisrael al pi Adonai b'yad Moshe. Yananana, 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 yananana. Yananana, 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 hananana, yananana, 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 nananana, yananana, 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 yananana. You may be seated. The Maftir Aliyah comes from the book of Bamidbar, the book of Numbers, chapter 28, verse 19, page 932 in your Eitz Chaim's, page 932. Ya'amod, Moshe Baruch Shmaya ben Tovia Halevi. Moshe Baruch Shmaya ben Tovia Halevi. Maftir. Where is it? No. That's one we had for the first couple of days. Okay, so down here. Look at that. Is it this? No. Right here. Is it this? Yeah. Yeah, because it began to go to church. I'm filling in for Ari. So the one thing I didn't ask him is where to look on the scroll. Baruch atah, Baruch Baruch Adonai Hamvorach. Baruch Adonai Hamvorach L'olam Va'ed. Baruch Adonai Hamvorach L'olam Va'ed. Baruch atah, Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher bachar banu mikol ha'amim v'natan lanu et Torato. Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. Amen. Bikravtem Ishel al Adonai Parim b'nei vakar shanayim b'ayel echad v'shiva chabasim b'nei shana temimim yihiyu lachem uminchatam soleh belulav hashamen 13 esronim lapar u'shnei esronim la'ayel tasu isaron taseh la'keves ha'echad לשבעת הכבשים ושעיר חטאת אחד לכפר עליכם מלבד עולת הבוקר אשר לעולת התמיד. תעשה את אלה כאלה תעשו ליום 7 ימים לכם אשר ריח ניחוח אישל ריח ניחוח לאדוני על עולת התמיד יעשה ונזכור וביום השביעי מקרא קודש יהיה לכם כל מלאכת עבודה לא תעשו.
Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher natan lanu Torah emet v'chayei olam nata b'tochenu. Baruch atah Adonai notein haTorah. Amen. Yamod Hamagbiat Hamod Hagodalet Sefer Sheni. Please rise as the second Torah is raised and dressed. Asher Sam Moshe Lifnei Bnei Yisrael al pi Adonai v'yad Moshe. Yanananai, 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 yananai, oh. Yananai, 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 yananai. You may be seated. The Haftarah for this morning, for the 8th day of Pesach, can be found on page 1316, page 1316 in your Eitz Chayims. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher bachar b'nviim tovim v'ratzav v'divreihem hane'emarim be'emet. Baruch atah Adonai habocher b'Torah uv'Moshe avdo uv'Yisrael amo uv'nviei ha'emet v'tzedek. Od hayom benov lamod v'nofei yado char batzion v'givat Yerushalayim hine hadon Adonai tzvaot misa'ef pura bara b'ma'aratza v'ramei hakohim gedugim Hagvohim Yishpalu Vinikav Sivche Hayar Ba Barzel Vahalavonan Adir Ipo Yatza Choter Bigizera Yishai Viniser Mishar Shav Tifre V'nacha elav ruach Adonai ruach chochma uvina ruach atzah gevurah ruach ta'at yirat Adonai vayirecho yirat Adonai v'lo l'marei einav yishpot v'lo lishma aznav Yochiach v'safat b'tzedek dalim v'hochiach b'mishor li'envei aretz v'chiba eretz b'shevet pin u'v'ruach sfatav yamit rasha v'haya l'tzedek ezor matnav v'ha'emuna ezor halatzav v'gars ev keves v'namer Egedi yirbat ve'egel ufchir umri yaktav v'na'ar katon noheg bam ufara v'dov tirena yaktav yirbetu yaldehem ve'erach b'kavar yochal teven. V'shiyasha yonech al chur paten ve'al me'urat tzefoni gamul yado haya hada lo yora'ehu v'lo yishchitu b'chochar kadshi ki malad ha'aretz de'at et Adonai kamayim layam Michasim
Adonai bayom hahu shoresh yishai asher omed velo amim alav goyim yidroshu vayetal menuchato kavod v'haya bayom hahu Yosef Adonai sheni yado lignot et sha'ar asu et sha'ar amo asher ishaer me'ashur u'mitzrayim u'mivatos u'mikush u'me'alam u'minishnar u'milchama u'me'i hayam v'nasa nes legoyim asaf nidchei Yisrael ukfutzot Yehuda yikabetz ukfutzot Yehuda yikabetz me'arba kanfot haaretz v'sara kinat Ephraim v'torare Yehuda yikaretu Ephraim lo likaneh et Yehuda veYehuda lo yatzur et Ephraim v'yafu biftech plishtim yama yakdav yirbetzo et bnei kedem Edom u'Moav mislach yadam uvnei Amon mishmatam v'herim Adonai et lishon gam Mitzrayim henif yado am hana'ar layam rucho v'chikato l'shevet nechalim v'herich ba'alanim v'yatam misalach la sha'ar amo asher yishaer me'ashur kasher hayatali Yisrael b'yom aloto me'eretz Mitzrayim v'yamarta b'yom hahu oracha Adonai ki ahavta bi yoshev apecha v'nachameni hine el Yeshuati eftach al lo efchad ki ani v'zimratya vayihi lishua v'shavtem mayim b'sason mi mainei ha-Yeshua yamartem bayom ha-Adonai hahu hodu l'Adonai kiru vishmo hodia hodu va'amim v'yavat le'ilotav haskiru ki nizgav shemo zamru Adonai ki gaut asa modot hatzot b'kol haaretz b'tzachani raroni yoshevet Zion ki gadol kirbach kadosh Yerushalayim Baruch Ata Adonai Eloheinu Melech Haolam Tur Kol Ha'amim Tzadik B'Kol Hadorot Ha'el HaNe'eman HaOmer Yosef Hamdaber Kayim Shekol Devarav Emet B'Tzedek Ne'eman Atahu Adonai Eloheinu V'ne'emanim Devarecha B'dvarecha Achor Lo Yashuv Rekam Ki El Melech Ne'eman Rachaman Ata Baruch Ata Adonai Ha'el HaNe'eman B'Kol Devarav Rachem Al Tzion Ki Hivet Hayenu V'la'alu Et Nefesh Toshia B'mhera B'yameinu Baruch Ata Adonai Mesamech Tzion B'vanecha
Al HaTorah, V'al HaVodah, V'al HaLeviim, V'al Yom HaShabbat Hazeh, V'al Yom HaShmini HaTzeret Hazeh. Shenatata lanu Adonai Eloheinu L'kadsho L'simcha L'sason L'simcha L'kudsha Milchama L'sason L'simcha L'chavo L'tivaret Al HaKol Adonai Eloheinu Anachnu Modim Lach Umavarchim Otach Yiparach Shimcha B'fi Kol Hai Tamid Le'olam Va'ed Baruch Ata Adonai Mekadesh HaShabbat V'Yisrael Hazmanim. Amen. Yasher Koach. Malecha Hayam. Malecha Hayam. Kitanus. Kitanus. Hayarden. Hayarden. Yisov le'achor. Yisov le'achor. Heharim. Heharim. Tirkedu che'elim. Tirkedu che'elim. Gevod. Gevod. Kivnei tzon. Kivnei tzon. Milifnei Adon. Milifnei Adon. Chuli aretz. Chuli aretz. Milifnei. Eloha Yaakov. Eloha Yaakov. Hahofchi Hatzur. Hahofchi Hatzur. Agamayim. Agamayim. Chalamish. Chalami. Lemaino Mayim. Every single year, didn't matter if there were 30 or more people at the Seder, 28 of us would go silent, and my grandfather would sing the part I just sang, and my mother would do the response. My grandfather was a cantor for many years, an unpaid cantor. He worked in the Shmata business. He worked in women's clothing, but he worked as the cantor every Shabbat and high holidays in a synagogue in Schenectady, New York, where my mother grew up. And my grandfather passed away when I was a senior in college, and I remember coming home to Boston. I flew from Albany to Boston, which is, if you know geography, some people here are like, well, okay. Others, it's like 3 hours. It's a 3-hour drive. I didn't have a car. I don't know. But I remember landing in Boston, and the sun was going down, and when you land in Boston, you go out over the water. And I remember, like it was yesterday, as I was landing in Boston, what we just sang was so loud in my head. It was reverberating. It was echoing in my brain. And I started crying. My grandfather was the man who taught me trope, how to read Torah, today's example notwithstanding. Sorry, Papa. Every Seder, he and my mother would sing that song, and he and his brother would lead the Seder. And my Uncle Mac and my grandfather would run the Seder, and they'd mumble some of the stuff. I told my children that story on the second night of Pesach this year. I told them as we sat down for our Seder. And
we actually have, my grandfather was a very sneaky man who was not the most halachic. He hid a tape recorder one year in the room where we were doing Seder. So there's a recording of 30 of us going around Seder. I was about 10 at the time. So my children have now started to bother me and to find that recording of me and my family. And my favorite thing about the Seder, some kids would go and play Monopoly downstairs, or they would go, so we had a basement because it was Northeast, you could have a rec room. I would sit and stay up there because my favorite part of the Seder wasn't the 4 questions or even the Afikomen. It was the stories. It was listening to my grandparents and my great aunt and uncle and my parents talk about the Seders of past, talk about their childhoods in the Holy Land of the Lower East Side in Brooklyn. And my great-grandfather, who was the president of the men's club at B'nai Jeshurun, or BJ, in Manhattan 1,000 years ago, one of my most prized possessions, there are 2 I've told this story, so I apologize if some of you are hearing this before, but my great-grandfather was the president, and there are 2 pictures with him and the Cantor and the Rabbi. And there's a 4th person in each picture. And in one of the pictures, it's the 3 of them with Rabbi Abraham Joshua Heschel. And in the other picture, it's my great-grandfather, the Rabbi, the Cantor, and Dr. King. So they worked together in Manhattan. That was part of the yichus, I don't know how to translate yichus, the pedigree, yeah. But it's more bragging than pedigree. So that was the family in which I grew up. My grandfather put on tefillin every day, and his favorite dish to eat was clam chowder. And true story. And I tell these stories to my kids, and my parents told them to me, and I could go on. We have an entire category of stories in my family called Safta stories. My mother's mother, the Cantor's wife, Safta Gertie. And now that I'm a father, I tell all these stories to my kids, and the great thing is they don't want to hear it once, right? They want to hear it again and again. And the great thing is we get to tell it again and again. And we get to do the Seder again and again. We get to relive these memories all the time. And I tell these stories from the only viewpoint that I can, my own. Our stories are based on our recollections. They're colored by feeling and sentiment. They're not always the most factual. They're fallible. They're subject to the, influences of time and emotion. If you think about some of the memories you have, they may actually just be pictures that you've looked at for the last 40 years, but the memory would be very different if you were to live in it. According to the psychologist Dr. Catherine Loveday from the University of Westminster, we intuitively trust and believe in our own memories, which means we have a natural tendency to overestimate the reliability of human memory. Our ability to store information about what we experienced, it's impressive, but it's a cognitive illusion, she says. We know how much memory is a part of this holiday, of Pesach. If you ask any child in our Hebrew school or anywhere, basically, they can tell you what the holiday of Pesach, of Passover, is about. They're the most important people at the Seders, and so we share our story with the next generation every year. We celebrate this holiday because this is the anniversary of our exodus from Egypt. There's a reason that the Seder is the most widely practiced custom in all of Judaism, and it is. It's not only the story or the great food or the not so great food or the conversation, it's the memories. When we sit at the Seder, we're sitting down with all of the Seders that have come before. When we look around our tables, we see who's there, and we see who's missing as well. We think of those whom we've lost and who have left a void in their passing. We tell our stories not only of the Exodus, but of our own families. I mentioned my great-grandfather. I had 2 great-grandfathers who were not related, both of whose names was Saul Gross. Don't know why. But one of them was
let's just say pink, if not red. He was definitely a socialist. But every single year, the last thing they would do after Chad Gadya, after who knows one, is they would sing the national anthem. They would stand at the table and sing the national anthem, lest anyone thought of them as less than patriotic. We tell our children about the way our grandfather would read the Haggadah out loud. I love telling the story about the time my aunt sat down and it was like out of a movie, a slapstick comedy. It's not that the chair slowly gave way. She sat down and just kept going. It crumbled like a bunch of matchsticks. And her response after 3 glasses of wine was hysterical laughter. During our Seders, we look to our children and we see our future and our past in the same room. We think of all the things that our parents and grandparents did for us, the voyages they took. We think of all they gave us, and we look at our children and wonder if we're giving them the same. Maybe some of the hardships we experienced be good if they experienced, or not good, or maybe we overcorrected, or maybe we didn't do enough. We wrap ourselves, just as we're wrapping ourselves in the tallis, we wrap ourselves in these memories. We also try to figure out the right path. Are we becoming a little too much like our mother, or not enough? Are we doing as well providing for our family as our father or as our parents? Part of the job as a rabbi is I talk to families about their past all the time. I sit in rooms and I ask questions about people who aren't there. I talk to husbands and wives about their spouses. I talk to children about their parents. And I ask them to remember their loved ones. It's not always easy. But inevitably, if we sit there long enough, amongst the tears will be laughter and joy. We recall our parents and all they accomplish. Sometimes, though, after a while, what happens is that all of our memories, all of our recollections of someone or some time become fuzzy. Sometimes we've told the story so many times it seems that we miss the facts, right? We don't get it right. Well, it was spring, but there was snow on the ground. Well, I mean, in Rochester, that's actually very likely. But some inconsistencies form. The Seder is not a recitation. It's not a history book. It's a family story. And we once caught a fish this big. It's this big. Or there was no fish. But there's a feeling that comes along with remembering. There's a warmth. It's like diving back into the water, into a warm recollection. And we feel at home in these memories. And that's the power of remembering. We're commanded to remember. Every single Friday night, we say the words, Zecher Litziat Mitzrayim. We say in Kiddush, we remember that God took us out of Egypt. All of the time we're remembering and remembering because this is our family story. I don't know always what the right path is. I try to bring as much of my family, but not too much, to my children. I try to give them the love and support and a little less of the neurosis and guilt. But what I remember about my family and what we remember about our families is not the box score. It's not the statistics and the money they made. It's the way they smelled. It's the crooked smile or the incredibly bone-crushing hug that we'd get. And it makes us smile and cry. Not opposites, but companions to each other. So what do we do with this memory? What do we do with these memories? We say their memory should be a blessing.
Well, that's where we come in. Rabbi Yosef Soloveitchik, the great 20th century thinker and modern Orthodox leader, he was a scholar on the essence of the Yizkor prayer. According to Rabbi Soloveitchik, it's not the first line in which we remember our relatives that's the most important part. Rather, it's the line that in some Sidurim doesn't even appear anymore. It says, Hineni nodev or nodevet tzedakah be'ad hazkarat nishmato. In loving testimony and in witness to their life, I pledge charity. Remembering our ancestors, our parents, is nothing if we don't continue it. We continue their legacy of what's important to them. This pledge of charity is the essence of Yizkor, according to Rabbi Soloveitchik. It's a Jewish tradition that we don't put a gravestone on a grave until 1 year after somebody's death. And when we do that, we call it a dedication. And so when we come to remember, we rededicate ourselves to continuing this legacy. The legacy of charity or of Yiddishkeit or whatever it is. And sometimes undoing pieces of that legacy as well and making the world a better place through that. The legacies and memories of our ancestors should move us to action. They should inspire us to strive to be better people, to make the best of ourselves. I don't know about you, but my parents and grandparents, not perfect, but neither are we. And we're not expected to be. It's not incumbent upon us to finish the task, but neither are we free to desist from it. Lo alecha hamlacha ligmor, velo alecha ligmor, velo anachnu b'nei chorin lihivatel mimena. May the legacies and memories of our loved ones stir us into action. May we be emboldened by their example to cross boundaries and barriers, to continue our support for Judaism, for our family and Jewish organizations of all types. May their love of tradition ensure our future. May our actions live up to their lives and memories, and may we be blessed to continue to celebrate our people together for many years to come. Shabbat Shalom. We continue with the Yizkor service. On page 330, I'm going to ask you to please rise. Adonai Madam Vatedaeu Ben Enosh Vatechashveu Adam Lahev Adama Yamav Ketzel Baboker yatzitz v'chalav La'erev yimoler v'yavish Limnod yameinu kein hoda V'navi levav chochma Let's read together on page 331 at the top in English. Adonai is always before me at my right hand, lest I fall. Therefore I am glad, made happy, though I know that my flesh will lie in the ground forever. Shiviti Adonai l'negdi tamid Ve'yagel kevodi Apesavish kona betach. On page 332, we'll read
the Aleph. I never think of myself as waiting for you, but then when the holiday has come and gone, when I'm packing up the Pesach dishes or taking down the sukkah, I feel hopeless and alone, inconsolable. Then I realize I've left a small corner somewhere deep inside myself, unpainted, and in that small corner, I'm still a child, a little girl waiting. And I had hoped, without knowing it, that this Chag you'd come. My tears fall on the Pesach dishes, and I wonder why you've left me here alone. We turn now to page 335 as we take some time for our personal reflections, for the memorial prayers for parents, for partners, children, grandparents. If you're still doing your remembrances, please continue. We come together on the bottom of page 336. Male rachamim shochein b'meromim hamtzeh menucha nechona tachat kanafei hashkina b'malo kidushim utovim כזוהר הרקיע מזהירים לנשמות כל אלה שהזכרנו היום לברכה שלחו לעולמם בגן עדן תהי מנוחתם אנא בעל הסתירם בסתר כנפך לעולמים וצרור בצרור החיים את נשמותיכם אדוני הוא נחלתם וינוחו בשלום על משכבותיהם ונאמר אמן. Exalted, compassionate God, grant perfect peace in your sheltering presence among the holy and the pure
whose radiance is like the heavens, to the souls of all those we have recalled today. May their memory be a blessing, and may they rest in paradise. Master of mercy, may they find eternal shelter beneath your sheltering wings, and may their souls be bound up in the bond of life. Adonai is their inheritance. May they rest in peace. And let us say, Amen. Amen. Mizmor LeDavid, Adonai rovi lo achshar, bino tesher yarbit seli, amem menuchot yanach aleini, nafshi yeshovev, nafshi yeshovev, ya'anecheni למעגלי צדק, למען שמו. גם כי אלך בגט צל מוות, לא ירא, כי אתה עמדי. שבטך ומשענתך, שבטך ומשענתך, המה ינחמוני. תערוך לפני שולחן, תערוך לפני שולחן נגד צורריי. תשענת בשמן ראשי, תשענת בשמן ראשי. כוסי רוויה, כוסי רוויה. אך טוב החסד ירדפו לי כל ימי חיי, ושבתי בבית אדוני, ושבתי בבית אדוני לאורך ימים. We turn to page 338 for the Kaddish Yatom and we recite together. Yitgadal v'yitkadash Shemei Rabbi. Amen. Be'almad divrach birutei v'yamlich malchutei v'chayechon uvyomechon uv'chayei dechol Beit Yisrael ba'agala uvizman kariv v'imru Amen. Yehei Shmei Rabbi mevorach leolam ulmei olmaya. Yitbarach v'yishtabach v'yipa'ar v'yitramam v'yitnaseh v'yitadar v'yithalev v'yithalal Shemei Dekudesha Barichu Le'ela min kol birchata v'shirata tushbechasa v'nechamasa da'amiran be'alma v'imru Amen. Yehei Shlama Rabba min Shemaya v'chaim aleinu ve'al kol Yisrael v'imru Amen. Oseh Shalom b'mromav. V'imru Amen. If you're able, please stay standing as we turn to page 340 for the Hallelu. יהללו את שם אדוני, כי נשגב שמו לבדו. הודו על ארץ ושמיים, וירם קרן לעמו. תהילה לכל חסידיו, לבני ישראל, עם קרובו. הללויה, הללויה. ובנוחו יאמר שוב אדוני רבבות אלפי ישראל, קומה אדוני למנוחתך, אתה והונו זכר לך ובצדק עשו. כי לכתוב נתתי לכם תורתי, אל תעזבו. עץ חיים היא למחזיקים בה.
Shalom, Hashivenu Adonai, Elecha v'nashuva, Chadesh Yameinu, Kekedem. Yigadal v'yigadash Shemir Rabba, Ve'amad dibra kirute, ve'amlich malchute, b'chayechonu v'yomechonu chayedecho Beit Yisrael. Bagalav izman kariv v'miru, Amen. Yehi Shemir Rabba mevarach, la'alam u'la'lamei amaya. Yitbarach. Yitbarach v'yishtabach v'yitpa'ar v'yitrom v'yitnaseh, v'yitadar v'yitalev v'yitalo shmei dekudsha. Brichu le'ela min kol birchata v'shirata, tushbachata v'nechamata, damiran be'alema ve'imru. Amen. We begin the Amidah all together on page 343. Baruch atah Adonai, Eloheinu v'Elohei Avotenu, Elohei Abraham, Elohei Yitzchak, v'Elohei Yaakov, Elohei Sarah, Elohei Rivka, Elohei Rachel, v'Elohei Leah, Ha'el Hagadol, Hagibur v'Hanora, El Elyon, Komel Chasadim Tovim, V'Koneh HaKol, V'Zacher Chasdei Avot, U'Mevi Goel Livnei B'neihem, Laman Shemo Be'ahava, Melech Ozer U'Moshiach U'Magen, Baruch atah Adonai, Magen Abraham U'Foked Sarah, Atah Gibor Le'olam Adonai, Mechayim Eitim Atah, Rav Le'Oshia, Mechalkel Chayim B'Chesed, Mechayim Eitim B'Rachamim Rabim, Somech Noflim B'Rofei Cholim, U'Matir Asumim, U'Mekayim Emunato, Lishenei Afar, Michamocha Bal Kivorot, U'Mido Melach, Melech Memit U'Mechaye, U'Matzmiach Yeshua, V'naman atah lahachayot metim, Baruch atah Adonai, Mechayot metim. Naritzecha, v'nakedishecha, Kesod ziach, sarfei kodesh, Amagedishim, Shimcha b'kodesh, Kakatuv hayad nevicha, V'karazel zevamor, Kadosh, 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 Adonai Tzavaot Melech Ol Haaretz Kevodo. Kevodo Malei Olam, Sharetav Shoalim Zelazeh. Mekom kevodo, umatam baruch yomehu, baruch kevod Adonai mimekomo. Mimkomo yifem berachamim, ve'achonam hamyachadim shemo. Erev v'voker b'chol yom tamid, pamayim b'ahava, Shema merim, Shema Yisrael, Adonai Eloheinu, Adonai Echad.
והוא ישמיענו, ישמיענו ברחמיו שנית לעיני כל חי. והוא ישמיענו ברחמיו שנית לעיני כל חי. להיות לכם לאלוהים, אני אדוני אלוהיכם, ובדברי קודשך כתוב לאמור, ימלוך אדוני לעולם, אלוהי ציון לדור ודור, הללויה. לדור ודור נגיד גואלך, ולנצח נצחים קדושתך נקדיש, ושבחך אלוהינו מפינו לא ימוש לעולם ועד, כי אל מלך גדול וקדוש אתה, ברוך אתה אדוני האל הקדוש. The silent Amidah continues on page 346 through page 354. Shalom Aleinu ve'al kol Yisrael ve'al kol Yoshei Tevel ve'imru imru. Amen. We turn, if you're still saying the Amidah, please continue to do so. We continue with the Kaddish Shalem on page 203. You may be seated. Yigadol v'yigadash Shemei Rabbi. Amen. Ve'almad dibra kirutei, ve'amlich malchutei, b'chayechon u'yomechon v'chayei dechol Beit Yisrael, b'galav v'zman kariv v'mibu. Amen. Yehei Shemei Rabbi mevarach, la'alam u'la'lamei amaya. Yidbarak v'yishtabak v'yipar v'yitramam v'yidnasei. V'yitadar v'yitalev v'yitalal Shemei dekudsha. Brichu. Brichu le'ela min kol birchata v'shirata, tushbechata v'nechamata, damiran be'lema v'mibu. Amen. Amen. Tikabat l'tonu b'techon dechol Yisrael, kodama v'hon v'shmaya v'mibu. Amen.
יהי שלמה רבה מן שמיה, וחיים עלינו ועל כל ישראל ומירו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל, ועל כל יושבי תבל, ומירו Amen. We continue on page 204 for Ein Keloheinu. I'm going to invite all the kids. Kids, if you're in that room or you're in this room, come on up. You're going to help us finish up, all right? Ein Keloheinu, 204. Ein Keloheinu, Ein Kadonenu, Ein Kemalkeinu, Ein Kamoshienu, Mi Cheloheinu, Mi Chadonenu, Mi Chamalkeinu, Mi Chamoshienu. Nodel Eloheinu, Nodel Adonenu, Nodel Malkeinu, Nodel Moshienu, Baruch Eloheinu, Baruch Adonenu, Baruch Malkeinu, Baruch Moshienu. Atahu Eloheinu, Atahu Adonenu, Atahu Malkeinu, Atahu Moshienu, Atahu Shiktiru, Labootenu, Lefanecha Eketoret Hasami. We turn to page 205. Please rise for the Aleinu. Aleinu leshabeach ladon hakol, matei gedula leoter bereshit, shelo asanu kegoye haratzot, velo tzamanu mishpachot ha'adama, shelo samchalkeinu kahem, vegor aleinu kecho hamona, v'anachnu Hakatu b'toratecha, Adonai yimloch leolam va'ed, v'ne'emar, v'haya Adonai, v'nelech al kol ha'aretz, v'yom ha'hu, Vayom ha'hu, Yeh Adonai echad. Yushema, Yushema, Yushema. You may be seated. You go sit. You may have to share, guys. You may have to share. In our community this week, we commemorate the art sites of Gertrude Littman and Morris Litwer, of Nathan Polensky and Arnold Shapiro, of Joseph Lichtenstein and Benhat Khalili, of Bertha Katz and Hyman Wedrett, of Terry Bernard Ginsberg and Sally Pariser, of Rose Dime and Carmela Cohen, of Dove Lessel and Sarah Reffa, of Florence Ernstein and Julius Israel Goodman, of Ellis B. Rifkin and Ruth Ehrlich, of Lynn Walker and Mary Catlin, of the Bialy family and Alona Unger Solomon, of Ida Dosick and Ruth Groner. May all of their memories be a blessing. All those who have a need or desire to say the Mourner's Kaddish, please rise together on page 207. Yiskadal v'yiskadash shemei Rabbi. Be'alma divrach dirusei ve'amlich machusei b'chayei uvyomei uv'chayei dechol beis Yisrael ba'agala v'imru amen. Yehei shmei Rabba mevorach le'olam ulmei olmaya. Yisbarach v'yishtabach v'yishba'ar v'yisramam v'yisnaseh v'yisadar v'yisaleh v'yisalal shmei dekudasha brichu La'ela min kol birchasa v'shirasa
tushbechata v'nechemata ta'amiran be'alma v'imru amen. Yehi shlama rabba min shemaya v'chaim aleinu ve'al kol Yisrael v'imru amen. Biromav hu ya'aseh shalom aleinu ve'al kol Yisrael v'imru. You may be seated. Amen. Not you. You can't be seated. You get up. Hey guys, up here. Shabbat Shalom, Hag Sameach. Shabbos. First of all, Mazel Tov to Matt and Sarah and Matt. However your billing is, you're equal now. Pretty soon, Mazel Tov on your upcoming wedding next week. Just a couple of brief announcements. As Rabbi already mentioned, tomorrow at 4:00. No pressure, Cantor. Our Cantor will be doing her concert, her performance in honor of her becoming a full-time Cantor here. Yay, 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 Cantor. Katz, I like saying that out loud. Cantor, Amy, Katz, I like that. And also coming up in a couple of weeks, on Sunday, May 1st at 12 noon, we're having a Sam Glazer concert here in celebration with Israel in our religious school. Please RSVP. And in case you have not gotten all the invitations and all the publications, our annual gala is coming up on May 22nd, honoring Beth Adler, Craig Franco, and Ed Heyman, our superheroes. If you haven't RSVP'd, there's plenty of time to RSVP. Again, we will be having Kiddush and Motzi up here. Thank you guys for helping us do Adon Olam. Shabbat Shalom, Hag Sameach. Come on up. All right, thank you guys are leading us. Come get near the mic. Come on. Come on. Come on. 2:11. Adon Olam, Asher Malach, Yitzer Minkol, Yisir Nirach, Li'et Nasa, Behet Sokol, Azai Melech, Shemo Nikra, Be'achare, Kichlo Chachol, Be'balado, Yimloch Nora, Be'hu Haya, Be'hu Hoven, Be'hu Yeh, Be'tifara, Be'hu Echad, Be'en Sheni, Le'ham Shiloh, Le'chapira, Be'li Reshit, Be'li Tachlit, Be'lo Ha'oz, Ve'hamizrah, Ve'hu Eli, Ve'chai Goali, Ve'tzur Hevli, Ve'et Sarah, Ve'hu Nisi, Umanosli, Menakosi, Ve'yom Echra, Be'ado, Avki Ruchi, Ve'et Isha, Ve'a'ira, Ve'im Ruchi, Geviati, Adonai li ve'lo yirah. V'shameru, please rise. Nei Yisrael et HaShabbat la'asot et HaShabbat ledorotam v'ridotam ayayay beini uven b'nei Yisrael oti le'olam ki sheshet yamim asa Adonai et hashamayim ve'et haaretz uvayom hashvi'i shavat vayinafash Ela Moadei Adonai Mikra Kodesh Asher Tikro Tam Adam Vayedaber Moshe et Moadei Adonai El Bnei Yisrael Savri Chaverai Baruch Atah Adonai Eloheinu Melech HaOlam Borei Peri HaGafen. Amen. Good Shabbos. Nice job, you guys. Wait, guys, don't go there. Come here first. Come here. I'll make you a deal, right? Yeah. No money. Oh, fine. No. Anytime you guys come on Shabbat morning, you're invited to do that again. Nice. I agree. I'm in. No!